Apa? Boncos terobati bos. Malam ini saya mau pergi mancing, dan ini juga merupakan sesuatu hal yang baru dan pertama kalinya dalam hidup saya pergi mancing malam hari bos. Doain saya dapat ikan banyak, oke? Tiba di lokasi tempat saya memancing dan cahayanya di sini cukup kurang. Nggak apa-apa kan bos, oke? Mari kita coba bos. Saya sudah penasaran mau mancing, oke? Lanjut. Boncos. Zong bos. Dapat plastik. Di sini terlalu banyak sampah, jadinya saya susah banget bos untuk dapat ikan. Saya hari ini mancingnya di Asem Bagus, dan di sini itu terlalu banyak orang buang sampah, jadinya mata kail itu mudah kena sampah. Ini yang buat ikan tidak bisa makan atau tidak mau makan itu, sebenarnya sampahnya itu terlalu banyak. Di sini banyak sampahnya ini. Kalian bisa lihat di bawah. Saya dapat ikan ini bos, ikan keting. Dia cukup kecil. Saya cuma dapat ini bos, mancing di sini. Ikan keting, tapi tidak apa-apa. Boncos terobati bos. Oke, saya mau rilis.
Oke, bye bye. Saya sudah sekitaran 2 jaman mancing di sini dan saya cuma dapat ikan satu, itu pun ikan keting. Dan spot di sini kurang bagus karena di sini sudah banyak orang buang sampah dan saya banyak habis kail di sini, Bos. Mata kail saya habis sekitaran 9 mata kail karena dia mudah nyangkut ke sampah-sampah itu. Mungkin sungai di daerah tempat saya ini sekitaran 1 atau 2 tahun lagi sudah tidak bisa dibuat mancing karena terlalu banyak sampah. Aduh, sayangi lingkungan kita, Bos, oke? Biar hobi kita terus bisa kita lanjutkan. Dan saya sudah cukup capek dan saya sudah mau pulang hari ini. Oke, Bos, saya pulang dulu. Bye bye.